Bueno, aquí otro Lince C4, el número 3. Me lo ha enviado Wally. Creo que este se abre con esta ganzúa. Creo porque tengo 3 ahora mismo y ya no sé cuál es. Hay que ir colocándolos, no es cuestión solo de dar las pasadas. Y si no se va haciendo el giro en su orden, cuesta bastante abrirlo así. Ahí está. Bueno, este se abre con esta, como he dicho, que además sirve para poder girarlo perfectamente.